లోక్సభలో వాయిదాల పర్వం కొనసాగుతోంది. ఆర్మీ మాజీ చీఫ్ నరవాణే పుస్తకాన్ని ఎల్ఓపీ రాహుల్ ప్రస్తావించడంతో గందరగోళం చెలరేగింది. ఈ పుస్తకాన్ని పబ్లిష్ చేయడానికి పర్మిషన్ ఎందుకు ఇవ్వడం లేదని ప్రశ్నించారు రాహుల్. విదేశాంగ విధానం కూడా రాష్ట్రపతి ధన్యవాద తీర్మానంలో ఒక భాగమని చెప్పారు. సరిహద్దులో చైనా, భారత్ మధ్య ఏం చెప్పాలన్నారు. అయితే రాహుల్ గాంధీ స్పీచ్ కు అడ్డుపడ్డారు బీజేపీ ఎంపీలు. తీవ్ర గందరగోళం నెలకొనడంతో సభను వాయిదా వేశారు ప్యానెల్ స్పీకర్ కృష్ణప్రసాద్. कल मैंने इस आर्टिकल पर अपना भाषण शुरू किया था. स्पीकर ने कहा था कि इसे रूल के मुताबिक किया जाए. तो अब मैं चाहता हूं कि ये जो आर्टिकल है ये ऑथेंटिकेट किया जाए. आप ऑथेंटिकेट कीजिए और मैं इस पे बात करना चाहता हूँ. सर, दिस इज table it please. So, as I said yesterday, very important matter in the President's speech is the matter of national security and our relationship between us and the Chinese and the Pakistanis. There is a very important matter that is quoted inside this article that I have authenticated, which speaks about the reaction of the Prime Minister and... Sir, I am once again... Please. Please. Once again. Sir. No, once again. Sir, I am once again requesting you to please restrict yourself to the speech of the Honorable President. The matter which was referred to just now, yesterday the chair has given a ruling. On the paper on which he has authenticated, there is table in the House. But what I am saying is, when a ruling has already been given on a matter which he referred yesterday, he can't be quoting same matter again in a pretext of making a reference indirectly. He cannot refer on the same matter. Please continue with your speech, we are waiting, but please avoid referring to a matter which has been settled. Yesterday, Honorable Speaker has given a ruling. It is not a permission that I am being given, Speaker, sir. I am not being given a permission. What is the permission? I am the leader of opposition of this country. You are not giving me permission. It is my right. Rule 349. Under Rule 349. No. Honorable Speaker has given a ruling under Rule 349. Under Rule 349, Honorable Speaker has already given a ruling. And if you don't want LOP sir to speak, I'll have to give you opportunity to others to speak. Speaker sir, मैं 3 चीजें बोलना चाहता हूं. पहली चीज बोलने नहीं दे रहे हैं. मोदी जी घबराए हुए हैं. आपने देखा जो ट्रेड डील 4 महीने से रुकी हुई थी. 4 महीने से कुछ बदला नहीं. किसी न किसी कारण, जो मैं जानता हूं नरेंद्र मोदी जानते हैं, नरेंद्र मोदी जी ने कल शाम उस डील को साइन कर दिया. नरेंद्र मोदी जी पर प्रेशर है, भयंकर प्रेशर है. और नरेंद्र मोदी जी का जो इमेज का गुब्बारा है, जो हजारों करोड़ रुपए लेकर बनाया गया था, वो फूट सकता है. इशू ये नारावाने की स्टेटमेंट नहीं है, ये साइड शो है. और वो भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं. मेन बात यह है
कि हमारे प्रधानमंत्री को कॉम्प्रोमाइज कर दिया गया है। किसने किया है, कैसे किया है, ये हिंदुस्तान की जनता को सोचना है।